Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kokuyor ya. Bunu yeme cezalı FIFA yapacağız. Bir de Mert'le yapacağız. Ama o PES olacaksa yok. PES Roblox büyük ihtimalle. Yapacağız işte bir şey. Kaybeden gidelim. Evet. Çok güzel tadı. Bunu yiyecek. Harbiden kokuyor bu ya. Güzel. Bugün Perşembe. Perşembe günü hangi etkinlik varsa onu oynayacağız. Sonra bir de Valencia. Bugün Perşembe. Bugün hiçbir şey yok. Bugün hiçbir şey yok mu lan? Allah Allah. Tamam. Bugün hiçbir şey yok. Yaşasın. O zaman bunu oynayacağız. Maalesef. Bunda yıldız yakıtı toplayacağız. Bir tanesinde zaten kaybedersek dıştık. Büyük bir dıştık yani. Çok dıştık. Ya bu kolay zaten. Arkadaşlar bunu oynayacağız zaten. Karşı atakta yenilirsem 2 tane yiyeceğim. Beraber kalırsam 1 tane yiyeceğim. Kaybetmesem de zaten yemeyeceğim. İnşallah hiçbirinde kaybetmem. Çünkü kaybedersem altıma. Abi kaybedersem bir kere daha kötü. Bu da arkadaşlar ben size bunu göstermemiştim. Bir de ben Royce aldım. Mark Royce. Bunda da işte asteroidleri çaktırmamaya çalışıyorsunuz. Kolay bu ya. Gerisini göstermeyeceğim size. Çünkü bakmam lazım. Gerisini göstermeyeceğim çünkü video uzun sürer. Zaten buradan 2 dakika sürdü. Ben gidip geleyim. Arkadaşlar ben bunu yapacağım, sonra yaparım. Şimdi ben buna bir geçeyim de. Abi İnşallah hiç yerinde. Aslında beraberlikte kalınca da yemeyeyim. Sadece yenilince yiyeyim. Yenilince de bir tane yiyeyim. Çünkü tadını bilmiyorum hiç. O yüzden. Yenilince, kazanınca, berabere kalınca yemiyorum. Yenilince de bir tane yiyorum. Abi arkadaşlar nasıl? Takımım güzel mi? İnşallah yüze basacağız. Neydi onun adı? Kalecinin adını unuttum. Alisson. Lewandowski Messi geçti. Lewandowski vurdu. Gol. Bu bir çocuğum. Daha bekleyin. Ronaldo. Nerede arapasını? Royce. Vuramadı. Hates. Topa dokundu. Mbappe götürdü. Verdi. Royce'a vurdu. Royce ikinci gol. Ronaldo. Arkadaşlar dünkü takım kahramanları videosu bayağı kötüydü. Ama attım yine de, ne olur ne olmaz. Belki güzel beğenirsiniz. Ama diğer video bence güzeldi. Lewandowski geç onu ya. Neyse 2-0 rahatız. Hayır 2-1. Ama 3-1. Kaleci de 90'lık taş diye geldi değil mi? 90'larda bir şeydi. Benim yüzlük Lewandowski'm var lan. Şunu şuraya alayım. Hayır ya. Hadi sene lan. Süre gitti. Yenilmek istemiyorum. Çünkü ceza var. Yani yenilsem bir şey olmaz da ceza var. Berabere kalayım hadi. Berabere kalayım. En iyisi yenmek de berabere de kalsam olur. Uf! Ne aşırtma be. Royce. Lan tam vurdu, neyse. %100 garanti kazandık zaten. Yani %100 kazandık değil mi? Yani 5-3 hem de büyük bir farkla. İlk yemedik, süper. Ve 5 tane. Şimdi diğerini oynayalım mı? Oynayalım. Diğerini de oynayalım. Sonra daha oynamayacağım.
Hemen ödüllerimi almaya geçeceğim. Fıstık gibi ödüllerim var. Aslında oynamasam mıydım? Kaç gelsin? 100'lük mahrezim var. 93 gelsin. Allah belanı. 100'lük mahrez var. Evet arkadaşlar 100'lük mahrezden 4 tane bir tane yiyelim. Tamam mı? Hı, vurdum. Ses geliyor. Hem de bayağı bir ses geliyor. Benim 2 tane kardeşim var. Gelecek. Aa bak. Patagana atmış. Yok Patagna. Ne atmış işte biz. Bak o adama da klavyen çıkmış. Rus. Şezni kim? Bana söyler misiniz? Şezni kimdi benim? Topumu kurtarıyor. İyi. Foul değil mi lan? Rus. Lewandowski. Pique'yi geçti. Klavan'ı geçti. Vurdu. İşte böyle oluyor. Anladınız mı? Böyle saçmalıyor bizim tablet. Benim tablet. Mbappe aşırttı. Giro. Ya. Lütfen. Hadi müthişte bir tane atalım. Lewandowski aşırttı. Muhteşem bir gol. Mbappe. Ruletini çekti geçmedi. Marco Reus. Reus Allah belanı vermesin Reus. Bak yenileceğim ha. Reus şaşırttı ve sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok. Ve maç bir de biter. Hayır. Yemeyelim diğerini. Abi. Yersek. Tamam yemedik. Yani yemedik. Berabere kalırsak da yemiyorduk. Yemedik. İnşallah yemeyiz. Yemek hiç istemiyorum. Şimdi yıldız haritasına geçeceğiz. Oha 7 dakika ne ara oldu lan? 12 tane var. İyi. 12 taneye bir astronota gidebilir miyiz? Mahrez güzel olurdu ama ha. Sağ orta sağ mahrez. 2 ay tozunu süper. Tamam. Burada sezon öncesi. Fiş. Yıldız gücü. Burada da XP. Yıldız gücünü alalım. XP'yi hiç alamam şimdi. Boşuna harcayamam. Sonra şeyde... Süper. Geldik. Böyle biraz paket açtım. Zaten kardeşim de ağlıyordu. O yüzden siz dinlemenizi istemedim. Ben bir tane daha atamam ya karşı atak sanki. Atamaz. Tamam aynen. Yani o yüzden büyük ihtimalle durdurmam lazım. Zaten durduruyor. Geleceğim birazdan bekleyin. Siz bir saniye ben bayağı var. Tam astronot bulunduğu açtım. Hadi. Bir mahrez çıkar mı? Bir mahrez veriyor musun hocam? Sana sesleniyorum derece. Tekrar derece. Yine bir derece. Yine bir derece. Yine bir derece. Takımıma koysam ne oluyor acaba? Takımıma gel. İlk 11'i ne yap? Şey yap. 4-3-3 yap bir. Yap. Öylesine bir yaptım. Biraz Sanchez falan. Kreşik de oynuyor. Sagna 94 oluyor. Ama lazım mı beyler? Satabiliyorsak satarız. Belki de başlıyorsa başlıyordur falan filan işte. Dizi işte tekrardan 3-4-3 baklava. Ben olmasını bekliyordum. Tamam ben burada durayım. Bekleyin çünkü. Çok güzel oldu. Artık yiyeceğiz. Ne yapalım?
Hiç güzel kokmuyor. Yedim valla normalde. Acı biraz. Yedim. Güzel değil lan tadı. Güzel değil. Ama normal. Uy bok gibi. Şimdi daha sonra video bitireceğim. Ağzını satayım. Uy. Öldüm lan. Görüşmek üzere. Umarım video beğenmişsinizdir. Yedim. Bay bay.